Salhama ni Bible mtang, July 29, 2023. Jisu kchuha wo kasanangmo ni kautma. Are ong mi, brao joto thumha khe tonglai phuh wo brao Jisu no kau swunglai ha, O Chubagraha, Israel rao ni ha tre dopheha tuisa yag nai hingmo ba tma taoh wo só de ongnaiha? Jisu brao no sakhnari ha, Apa bini murji bai thir khe paimo no le brephuh wo buktuimol wo ongphai nai hing ye nrao si ni nang ya. Himba nrao ni sahka wo Phola Kthar souhphai phuh wo le nrao phaing mai nai sei. Akhe nrao se aini saohslái yo sakhi bahcha ye Jerusalem wo, Judia bai Samaria ha manang wo, akhe hathaoh souhmo ni jora aini khe ye sakhi ma bahchanai ong nai. Jisu bo kau sapai khe, braobu bung no naisa ye tong dei tong deino bung kchuha wo tuisa yagnang thanng ha. Arphuh chumui dulha gbolphai ye bung no nuhmai ya khe ye tuinang thanng ha. Phai di, uaingsouhma sainglai na. Ang no bkhaoh bkhaoh ni deing yo zai khe mi nung no hambai ri ou. Nung asuh phaingnang ongmo no moito mai ye akhe nung no khathing mai yag nai ang no nangkhruh ja di. Amen.